Véronique Davery, demoiselle Davery, Davery ékri avèk in Y, é sé Daver, é sé désandan malgash dirèk. Kan moin té marmay, té port amoin si lo do pou amenn amoin dan boi, rod bann frui, rod zèrbaz, la. É donk, moin la grandi fason natirèl ladan. Sé in afèr mémé té mèt amoin si mon do. Dan la foré laò, nou té pas in plas, parèy, dan in ta zistoir konmsa. Té pas in plas é té di amoin, oi lo rosh la, la. Éfèktivman, té in gro, moin té marmay, moin té oi li pli gro ankor. In gro, in gro, in gro, gro, gro galé. É ma fine ropas dovan, in. Na konm in bar lo fèr dan lo gro galé. É konm na in trou dedan. É di amoin, oi trézor, trézor pirat la dsou, na in gran, gran trézor la dsou. Atèr la i rès pa sa, gard frison koman i lèv dési nou la. Atèr la i rès pa, i sort, i dégaz la, parske na in gardien trézor la, atèr la. Éfèktivman, ou di, o, bin, koman na in bar lo fèr ladan, énorm konmsa, gro konmsa, é koman li la fé pou ariv atèr la ? Parske li lé loin. Li lé pa atèr la, li lé loin, loin, loin. Donk, di kou, toultan mi kas lé kui, mi di, mi koné ousa trézor la biz i lé. Pétèt in kasaz lé kui, pétèt lé vré osi. Kisa i koné ? Li la aprann amoin rèspèk la foré, rèspèk, an fèt, kan ou rant dan la foré, touzour domann lotorizasion. É remèrsié kan ou sort. Touzour, touzour, touzour. Domann lotorizasion. A, ou va santi si li di aou oui ou non. Si li di aou non, ou va santi, ou. É si li di aou non, brav pa. Fine ariv amoin bravé, é mi rant kanmèm, mi ékout pa. Mi ékout pa lo sign ke li donn amoin. É kan mi avans la, ma bezoin rod tèl zèrbaz oubien tèl frui, mi tourn la, mi tourn, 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 mi trouv pa, mi sava. Dé, troi zour apré, mi arvien, mi san li donn amoin lotorizasion rantré, mi di, o, mi vien la, mi sava dirèk dési, é ousa moin lété. Inkroyab, in ? Inkroyab. Kan mi di sa, demoun i kroi pa moin, demoun i kroi pa, mé moin, mi koné mon vérité par rapor a sa, in. Sé sa ki ariv. Moin té dan boi avèk mémé. Pi té mèt amoin si mon do, té désann in ravine, té armont lot koté, té désann lot koté, té armont. Fé bann santié la ravine, mi koné par kèr. Na dé zandroi i gingn pasé, dé zandroi i gingn pi pasé, la, koméla. É donk, di kou, té armont amoin sa, sa avèk sa. Promié prinsip, la touzour di amoin, fo pa fé lo mal demoun. É dan tizane, parèy. Sé kan ou pran in tizane, ou donn in moun, i fo li koné, ou koné poukosa lé pa bon avan de donn ali. Kan ou koné poukosa lé pa bon, ou sa pa fé déga. Donk, ou fé pa de mal. Parèy, dan se sans la. É donk, di kou, li té amenn amoin rod zèrbaz pou sa, pou sa, zèrbaz la kour, lot zèrbaz, lot zèrbaz, oui, té fé sa. Sé li la fé grandi amoin ladan. Té amenn aou rodé, té mont aou, té mont aou an obsèrvasion osi, parèy. Parèy pou tizane. Donk voilà. Apré, aou dévlop out fason aou, out tizane an plis, out tizane an moin, na dé zafèr ou va oublié, na dé zafèr ou va rajouté an plis. Shakinn i, bin, parèy pou tout zafèr, konm la kuizine. In moun i mont aou fé, la fami i mont aou fé la kuizine, to ou tar va rajout in ti ingrédian ki lé prop aou mèm, ou konpran ? Mé lé parèy, mèm zistoir. É nou, kan nou té marmay, té désann la ravine, té dofann anou alé ravine tousèl. Donk, té amenn pa manzé, nou, kosa nou té manz ? Moza, li vien dan périod la pli. É donk, kosa nou té manz, té manz moza tann, ti grin la ankor tann. Sé bon pou kabri, té bon osi pou nou, nou té manzé, té pa tro bon dan la boush, in, mé lodèr osi té pa tro agréab. É parèy, tamarin d'linn, parèy, té manz sa, té manz sèt lavé. Parske lavé aprann anou nouri anou, sèt lavé dan boi osi. Mi fé parti la zénérasion demoun, kan té ariv la kaz, té asiz, aou rès pa la. Alé aou, té demann, té di mèm pa ou alé, té gard aou. É si gard aou tro lontan, pa bon. Donk, aou doi konprann tout suit. Dayèr, dèk lavé zadult, ou té rès pa koté zadult. Mi rapèl pa li la tap amoin in sèl foi. Li la pa ditou, pa ditou. Mèm pa moukaté. Dan tan té moukat pa tank, si, bann, ant marmay. Mé bann zadult la, té moukat pa zot. Lavé in rèspé dan sans la, é lé zanfan osi lavé in rèspé par rapor a. Mé par kont, té anpèsh pa tapé. Si ou té fé in kouyonis, té ariv, té gingn in kou d'fouèt, in. Té di, ouais, rod out fouèt ou mèm. Té amenn in ti fouèt. In ti fouèt, sa, té di, oh non, é rod in not, ou konpran. Té donn aou lo shoi. Mé solman lo shoi, li té fine fé avan ou, ou konpran. Apré, mi di pa ke sé in bon afèr. Ah, sirtou pa. Mé mi kroi ke la forz aou, la amenn aou avoir in kad ot.